Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna upaga loinana ikoknona khurumjari. Ngasi muktaminarasi Eigi Maching Fattabi Nungshibi anisuba tangka. Boinauna Nungshibi, please, pakhum amata dipiyo. Boinau, nangi girlfriend na uraga nang butchabini, ay chatlagi. Boinau kariso hay mangamdana lehawi, Nungshibi so adu mangay, thamoy de maigi chingpuduna chatkre. Numidangi matamni, nungtigi oiba matawga manade, Nungshibi do ngasidi, walang ingangang de. Nahanggay di, maga imungdugi angang, nupamasa ani duga langbada pumnin ninbani. Ngasi di MMW halakpaga tuition dusu masa nungaitre haina pon tawkre. Phamungda adumak hiplaga mapi sintharaga lay. Haukraba thudok kaya ningsing Nungshibi do kapli. Tombisana kaithildagi kumlakpaga nungtigi machanupigi hekta lawnabani. Ngasi di manakta changlaktabaduda nungaitra mali machanupigi kada changlai. Bema, kaidawre? Mama kaithindagi halai. Asapo sabo changlaktrabadi kaidawrage nangbo nasaga nungaitrabo. Nungshibi wahi ama fawba kumde. Tombisanasu machanupi mathwai nungaitra haiba khangle. Adubu maramdo kaigino haibadi khangde. Nungshibi na wanganglaknaba haiduna khatnaba hawi. Karigino ngasidi awathabi labase amom olida. Adudasu Nungshibi karimta kumlakte tumina adum lay. Haima, ngasidi nupano oina nangi khawri chapa abo. Adudasu amata kumlaktre wahi ama fawba khumkidre Nungshibi do. Tombisana kadudagi thoklai aduga saksangda chak thongliba memthoida hangi. Hai, memthoi. Nasese kaidawre tumina leirise khanabaga yawbro noibo. Ngasai MMW halakpadane maimikidobum pom lakhale. Kaidawre hangbosu khumde. Angang tuition su chatte. Magi kadane changkhibadagi tholutribasini. Asuk thamoi kankraba ichani. Chaina mangarak darurak kalla fawba pi marik ama fawba tadaba ngambini. Mana nungaitribasibu kariginone. Natte. Magi boinau haibra huranba manbado ngasijibu thengnarakpa jarane. Aishu dumaina khalini mama. Boinaugi hakta khaktani mana thamoi sokna kapkhrise. Ma thengnaba soidana oiramdau mali. Tombisana prap changlai Nungshibi kada. Bema, chak charo silo, chak loire. Handamukti Nungshibi do khumlai. Ai chak chaningdre. Nangna kapido ima su khangi. Hauju magi wakhal khalaga kari kanani toktho oi chasidi. Mama, please. Ai itomta ngahakta leige. Charasu horen lamaga charage. Tombisana upai leite hagolaga kadudagi chatkre. Nungshibina. Boinau, nangna karigino aigi mangda leplarite. Nang aigi mangda amuk hana leplaroi haina promise tawkhiba natro. Nungshibi hikna kapi makoldi thokte. Haukraba thokdoksing nahongnana amuk ningsinglai. Nungshibi tombisna amadi manigi macha anigi manungda anisubi atombini. Mabung ahal poklaba matungda phana kuina. Sahi 10 mu angang yawrudraba matungda pokpani. Sahi kanana pokpaga loinana nupa ngakta pokpa imungduda nupi macha oirakpagisu. Nungshibi kethok makthokna luna tawi. Mapa manigi machin manausu nupa ngaktani nupi yaude. Makura ani mapan aniga mabu pokpa mapabunggani. Mapangi macha singsu nupa ngaktani nupi yaude. Aduna imungduda mana ihan hana tangna phangjaba nupi machani. Adubu nupa ngakta leminarakpana masu nupa dongna tawi nupigi pijol setlu yade. Mabungsingna setpa pijol do chap manana setke haiduna ningai tawi. Sanapot makta sanaba oirabasu laidi pairaga sanau haba sunga yade. Mabunga chap manana gari macha nongmai lebiyu haina ningai tawi. Oiriba pibam sida mama tombisana di macha nupisi nupa on khidawre haiduna yamna pakhatchai. Tombisana namdana furit achombi medi setlali adubu mama odringaida khongaw hekta hongdo omi. As moi baba
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯃꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯈꯤꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯄꯥꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ, ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯕꯦꯟꯁꯇꯨ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯏꯋꯥꯡ ꯋꯥꯡꯕ ꯕꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯦꯟꯁꯇꯣ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯨ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯟꯁ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯏꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧ." ꯔꯥꯖꯨꯅ, "ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯟꯁꯅꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯤꯟ ꯆꯥꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪ?" "ꯑꯦ, ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯣꯅꯦ, ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯛꯅꯦꯅ ꯁꯛꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅꯕ." ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯤꯟꯅꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ 5-6ꯔꯛ ꯊꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯨꯁꯨ ꯅꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯨ ꯅꯥꯍꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜꯅ, "ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯏ ꯐꯨꯅꯕꯁꯦ?" ꯔꯥꯖꯨ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯥꯔ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯁꯝꯁꯨ ꯐꯣꯏꯔꯛꯑꯦ." ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜꯅ, "ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯔꯥꯖꯨꯗꯤ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯔꯥꯖꯨꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜꯅ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤꯁꯦ?" "ꯁꯥꯔ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯟꯁꯇꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯏꯕ, ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ." "ꯍꯣꯏ, ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯔꯥꯖꯨ?" ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯁꯥꯔ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯕꯦꯟꯁꯇꯣ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯑꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯒꯨꯟꯗꯥꯔꯣ?" "ꯁꯥꯔ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯁꯨꯡꯄꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯤꯟꯗꯠꯄꯅꯦ." "ꯑꯣ, ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯨ, ꯃꯤꯒꯤ ꯕꯦꯟꯁꯇꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯟꯁꯦꯛ ꯇꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ." ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯟꯅ ꯍꯦꯟꯁꯦꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯁꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯔꯥꯖꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯛꯇꯠꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯑꯌꯣꯃꯥ!" ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ?" ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯔꯥꯖꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ, "ꯁꯥꯔ, ꯈꯣꯡ ꯅꯥꯔꯛꯄꯅꯦ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ, ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯪꯉꯣ, ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ." ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯩ ꯆꯥꯈꯤꯗꯅ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯛꯇꯨꯅꯗꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯣꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯕꯛꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ꯫ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅ, "ꯑꯕꯦ, ꯅꯪ ꯕꯥꯇꯤꯟꯁꯦ ꯌꯥꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯕꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ." ꯇꯣꯇꯤ ꯌꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ ꯆꯦꯞꯊꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯕꯦ, ꯅꯪ ꯀꯩ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ?" ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯣ? ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦꯕ?"
Se haro se. Nungshibi aduda sukumde nakandegi nupa amana amuk harai. Masak fajari siga lon thok tamalene. Ase haraga Nungshibi gi lengjumda pairai adagidi Nungshibi I kabada loikre. Pari babatinduna nupa dugi makokta kok launa thomi. Khangbra sa ha khangbra aigi mi hingchabi kowe hingchabi asilam daine. Ayo sire ayo. Nungshibi isinga yadaba makai sauraga changkre batildo puraga. As bai hauski nupidubu sonogo chujaro. Imai sakti pura thanda thanda cool wangang di mirchi zada hai. As nang amasu kariba hujimana hairambada magi mingdubu hingchabi neba adusu asilam daineba. Bai asi nupi se nupa amutani hanjanba yaramo khangni mai mongsi. Somdana inkraba saktamdu mai hobo makai sauraga halai suktoklaga. Madom chana Haima kaidore aisu tholage toromine. Haima batil sidi isinga mata yaroktrabo. Idomcha ai chatlage ngasidi. Noshida leibase nupa yam lagnare ai yam hainade. Haima adu boba kanana kari haire ino. Nungshibi toti yafamda thokiba thodokto madom chada tammi. Nungshibi na ai horen chatlage thinbiyu koidumcha. Hoi phare nangna nungaitragadine noi kakado horen thilalage. Ase haraga madom chadu ising yabo aina thongalda thoklai. Nupa macha singdusu lerami. Makhoigi manata changlaga hangi. Kanadano akhoi abena batina thome harido. Aingonda ne domcha. Os noide leiba nupidudi pura tiger ne. Aduga saktudi pura apsara. Noigi thoktak to madi yadabani matungda di tawnuko. Ase haramlaga ising yaraga mayumda changkre. Asumna Nungsibida nupa amatana laknaba ngamde mana phudoigi tawraga adumak lei. Mama tombi sananadi masagi khanbada mipairami nupa onkidra haiduna. 11-12 tamba matamdasu masaktudi lam yawu makai piktak chengtek phajarabanina miyamgi mityangphamdi oire. Mayang saksu hairap changi maya supoi dimple sulei aduga jimbal mayada sambur suthongi. Adubu masamdudi teli ngaksamda tai. Class to the masam teli basi matomtani. Class to the yawba nupa kaya amanasu mangonda letter piraga propose tawi. Adudasu ozada hekta haidoi. Upay lite nupa singdo taksi son banatana. Nungsibigi haibabu angang macha singa lampakta school halaklaga hape na masetlaga football sanaba cricket sanaba angang nupa macha mayamga ukabi sanaba mana nungai jarise. Mama na saingangi adubu manana changde. Haina 12 solution kre DMCA da admission tawre college girls hostel da lerami. Maduda su hauriba haipambi singdo madi adumkai karimata ikaide. Leiminariba mamanabi singdusu magi icham chamjaba mawong matawduda nungsina loine. Hostel duda leiriba senior singnasu mabu angang masada dauna treat tawbi luna tawbi. College kara phawba mangoda nungsinugonse karino haiba khangde khangningbusu phawde masada. Second semester kaba tha amagi matungda yaksang kumai laktuna mayumda suti tholai. Nungsibina Mama aigisu phone ama lebiyu ko. Imanubi singna phone number piyu haibada aina phone paida haibado moina yam noknaiba. Nang tamona so ama leirase hairamlabane nang tamoda hairo. As talle nang adum lebiyo ba. Tanja duda mabungdusu thabak chathoklubadagi halai. Nungsibina khwaidigi kiba misi magi mabung sanahal aduga mapaga hek thangnaba isangi mapa Binod kani. Tombi sanana Ibungo nasal se phone ama lebiyo hairine. Moi adama wanbi mayamsu phone do paiba male. Paw phawnabada moi ozada ngi hak leitena tawbusu nungaite. Hoi hayeng yaksang mai thaba numita leiros karamba pamge. Nungsibisu harau sat kumlai. Hello haiba yaba. Hello di loin haiba yaina.
Ama hektu yai habanida. Mathangi numitki nungthilgi matamni mahai yausang kanna sanari mai thanaba haiduna Nungshibiga Ichanga iru luminari. Cheto handakti yausanggi thori thatpa yause nangso. As talle aidi. Yausiba cheto handaka yaudradine nangna haiba sukya yaroi. Hoi maung yengse. Ado aidi yausangdai setnaba phaneksu leite nupi furitsu amata leite. Kongrau setlaga thori thaladi mina nungsiroi. As asigibu ibani bazar dai chatlaga leiruse irujaba loiraga ado nangne machawbidagi seloro. Hoi sasalo salo adudi. Yum maningi pukhidudagi irujaba loibaga Nungshibi imungda changlai. Laisabi phare kaina kebasu haite lipstick sangbasu hainade sangde kajal yakbasu haite pura sada amadani mana leirise. Mana taiba haibabu Johnson baby lotion khaktani maidi langtrick ek langbu makai loire maduna maigi keba. Masamdudi khara sangjare hanadagi adusu lengjumdani tarise. Dress up tawringaida mama changlai. Bema nabung halae nangi phone do leire. Oh mama ai bazar da chaluge nupi fruit amaga phane amo leiruge selfie Tombi sanadi Nungshibi gi wado tabada masado ngakpana kham thenglami wala ngangde mamito lauthoklaga maya karaga Nungshibi gi wado taraga lei. Nungshibi na kainu phiro leiruge haraga adu ngakna yenglidubo. Ha hai bema nang laigadi ongnarakte ko. Chala he ba phakinu. Isana thori thatpa yause haye. Yaudrodi kaunaro hai. Aduda setnaba leige haibane. Aisu nupini kaino. Nang nupine se nasana di khangjai ko. As ai nupina te se kanana haige. Nandai khangjai ai adu. As yare khai leranu. Selu lokthoklu chalo. Tombi sanadi haraubada loire masana phanek setke haibaduda Nungshibi phanek setlibase college chatpa khaktani adusu tailor gi phina semba mari kibiduni. Nungshibi dress up tawba loiraga mamagi manakta changlai. Mama selfie ro. Se lising ani ni ichana lening bolero. Hai nana magi lipstick se khara sangudana. As talli he chot hek lawge hinade. Ho phare chalo ngako nabung na phone lere haise lawkhodana. Talle nang adum loro. Haima karino ne sibo. Ho talle ba mama nang adum lobiro haiba. Tombisna phone do lobu changlai. Ibungo noina phone lere haidubu kadaino ne. Ama se mapanda leire haiba ngamdadana. Sida leire keypad oina leirabane sumsulo ne yaurabane mama. Masanu padagi phone do loraga Tombisna mapanda thoglai aduga Nungshibi de phone do amupi. Se sida leire. Phone do su isai khaktani yauriba keypad nina video yengba yaba phone ate camera yaude. Nungshibi su hara phone do pairaga ichal khoida changlai. Amadudi kebada mamai mamit kase mathak makhani kajal ye iba lipstick ka suping orifrangi. Loidriboi cha. Lore samhatlaga lore. Cheto nang lipstick sangira. Talhe hainade. Yare khara keradi bazar phawu chatpabu. Isana samhatpa loibaga anido bazar chatnaba thoglai. Cheto nang se panghe oiba. Ayu oradine tas lebiyo harani mina karamba pangge hangingai duda. Yare irang yamna tong ai kemta khandiko. Phone bu wari saba yaraga lore. Ado icha ai nupi gi fruit khanba haite kamana tawne. Ado nang khara khanbiyu ko. Awoi bani cheto nang nupi gi fruit se khara dilit lu he. Tisa ta sum lit laga le. Sak thibu su nataba. Samdu su khara sangalu. Yare hanjila anu. As lori he. Ado kari machudi pangwi cheto. White. Yaksung da wat litoy ba? Litna da bro. Adu oragana blue pame. Iselga Nungshibiga dukan pareng du puri chum yenglaga lai. Last ki dukal duda blue color ki quarter oiba fruit ama yanba du ure. Icha
Adai se fajadra. Kadai no. Oh, yengsira. Yengsi. Nungshibi gi oina sarakpado ngaikre. Furittusu onthokna fajakre. Paksu pakjakre. Cheton, yam fajaye. Furiti nangna hena haina khanbase. Aseng baira. Ado aidi ikti ikai he. Yare ko cheton, yam paktaba torokano. Lao, hau phanek leini haida khallurase. Iselgisu leigidaba fi leire, Nungshibigisu furit phanek leiba loraga yumda numidang wairamduda halai. Mathangi numittagi yausang thori thatpa hawi. Nupa kaya amanasu Nungsibida aber tainaba tanai. Nungsibidi taiba phangdanaba haiduna koichen cheli. Nungsibina, please, aigi maise yamna sareba, yamna su thuppeba. Tairanoba se laibak to oina ne kitang namamoba ko. Hoi, yai. Laibakta aberdo namo hairaga, nupaduna namge toksinaraga, Nungsibigi mamaida fat tairami. Aberdo fat taisilakpanina, mitta changlambadagi, Nungsibi mamitu thuppada ngawrami. Amuksu mamit nama pangthoklakpada, nupadu nofet tauraga, mangonda yenglaga lerami. Madu urubadagi, magi masing arangwida horai. Nungsibi prap chatki, aduga, migi yungi phaklangdagi, wachet ama satlaga puraga lai. Madu ubada nupado kidana tingkhatana chenkre. Nungsibi dusu nupado kana chenduna tanai. Nupado pakhatpoy kariboy uplaga tusilli soroktuda. Nungsibi mamitu khut namana kumi namana saidupai. Nupado na turingay duda mamit namadu usilli aduga khut namana nupado phai. Namagi saiduna nupaduda phadrak kalli. Adagidi mafam adwaida leramba singdusu chensinnarai. Hai, Nungshibiya, kaidawre, nangna nupansa phurije kaigino? Masada hango, ai mit nama pangba yadrisine. Ichanna, haima, cheton, sida lao, mitu de abengakta, thoppada loramlaniye, pisu oro tari. Ichanna Nungshibibu, manak adwaida leiba pukri amada putharaga, mitte ising saikhatuna, mittegi aberda lauthokpi. Nupadusu thori thatminariba mamanabi ataina pharaga thami. Nungsibigi mitto ngaksang ngangle. Nupadusu Nungsibigi mitto ubada nungaitra male. Nungsibigi manakta changsilai. Ichan, ai soikre saunu ko. Ado nangna wachetna kalakpado aduda tariba chairamsisu yengune. To sisu dum nai. Siramadi phagadabne. Nang aina lemna tharoi. Asi hairaga Nungsibina nupadugi khudangdo tapairaga chingaga moigi thori thaphamduda porai. Nungsibina, nang aisa kari oina ue. Nupadusu nofet taraga khumlai. Nang se masak phajabi nupi macha. Kariya, noi napagi masak phajabira aisa. Natte, babagidi natte. Ima dang laiye. Aigidi karamta laitiye. Nang obiyudana yabra. Oi, nang miyam usitre. Khangni nang nayumda chatla loiba pullaga thamgeba nang. Chaksu pijaro. Ya, kaide. Nang nanakta bulerani hairati. Mamanaba mayamduna Nungsibida boinawu pujakrage haiduna grigi tai. Nungsibina. Hai, masamagi punishment. Noisu pamdradine thuna chakro chalo. Natradi noisu mu pullura. Upai leite mamanabisingdu boinauda yenglai. Boinauna. Bye, chatlamo. Yare ai dum lehorage. Mamanabaduna. Nupi fawbo koidri yaung inbegi hana khalaine. Ado nang horen kamana lakeba. Nungsibina amo. Oi, noi napagi mo manbra isa. Kaidigi yaung inbeno. I kara ingai sidaba lukhumdru thajilakani. Oi, ibema, nupine yam pongkano. Apabo oiroi, khangaba, laithok amukta loigedani. Nungsibi handakti magi asengba saktam Parvati degi kalimai olakle. Sauman kibana wangang bathoktre. Boinaugi mamanabaduda hekta pasilai aduga samdo taptaba makai phoidatli. Khutumnasu managanduda dubdub sudatli. Mamanaba ataidusu kanthokpadi lairadana Nungsibigi mawongduda kimankiduna
Pullaga layriba boinawgi manak adaida leplaga lay. Si kay nupino na sibo hingchabi thadong ne samje ayo me ayo sorgulo ne phulle na tawrije hau khodana haurakho he sak sala mi ustabaga saradana laistrom nupi nungsibe engonda adusu boinauna wa nungshibi laistrom nupi as yumnak phawudi manadre Pullaga thame haidana sawbude hairunu haraubude loikre boinaudi mamanabasingdo upai leite boinaubu thanamlaga adumak chatkre gari su thamlamde achuk sangmo mafamsi kamaina chattoiba noki boinau nungshibi da harai nungshibiya ai chaklame natin do khara yotlo aina nangse lema thadung nate aigi mitse sine ek tuba phatri fawba nang thadu oye adugane yauksangi sel ju thune piro kaya piyo haino nasana khangdro migi michu thuk kai thupalaga songa pirage yarabo kariya yaro songa dudi ada kananom da piru cho adudi lising ama pirage yarabo hoi adu fawbudi yare Nungthilgi pung ani tare boinau ayuki pung 12 dagi pullaga thamlakpani tasengna ma chak phajana lamle boinauna nungshibiya ai chak yam lame ba chak lamana sidore ba se asigi dukan dagi achapor amta lebiyo ba aigi pocket ne wallet yawbani amta lawthoga lebiyo ba natraga aigi khongkhut police amta thadokpiyo ba chaba loiraga amuk pullo ba se ai kerimta cheloi ba Nungshibi su nungairaktra male pulliba khuto thadokpi adubu boinaugi oithangba khudang du pairaga chenkhini matagum nungshibina akhoi de sakti lehawe yarani da asapor oine charage hai yaroi nang amu wantharaga aida sata handoira yaroi di yaroi aigi saksaruk lehawe adu charola Tanja duda phone amasu kanna ring lai boinau haifet yenglaga silent ta thamjinkhre nungsibina boinau bu sor chingaga porai boinauna nungsibia se ai ikaiba ise oi nang thajilura thuru chango kithi kirum tawna haibe inba angangum boinau nungsibi khoida changlai Matang asida aigi nungsiraba marusingdagi kainanaba yathang lawjari makha taba saruk hayeng punna taminarasi